Чэбдик салгыннаах кыһыҥҥы үтүө-мааны сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит саха телевидениетыгар сарсыарда ахсын саамай эрдэ уһуктар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Бука барыгытыгар үтүө күнү түстүүбүт. Бүгүн олунньу 15 күнэ, нэдиэлэбит күнэ субуота буолар. Бука барыгытыгар ааттаах үчүгэй сынньалаҥы, туппуккут эрэ тупсан, санаабыккыт эрэ барыта санаа хоту сатанан табыллан иһэригэр. Олунньу одун хаан ыйа буолар, төрөөбүт төрүт тылбыт, сурукпут, бичикпит күнүн бэлиэтээтибит уонна өрүүтүн даҕаны сахалыы сайа тылбытын-өспүтүн харыстыы уонна үйэтитэ сылдьыаҕыҥ. Ол туһугар оттон күннэтэ саха телевидениетин эһиги доҕор-атас оҥоһуннаххытына, сахалыы тыын эһи дьиэҕитигэр өрүүтүн баар буолуоҕа. Онтон билигин саҥа чааспытын, саҥа күммүтүн буоларын курдук тускул билгэтинэн анаарыытынан көрсүөҕүҥ. Үтүө аасырданан телевизоры көрөөччүлэр бастан туран саҥа үүммүт Иэйэхсит ийэ кутун сылынан уонна Одун хаан айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Олунньу ый 12 күнүттэн дьыбар тахсар буолар. Онтон 24 күнүттэн кыһын ахсыыр. Былыргылар этэллэринэн тымныы оҕуһун кута-сүрэ тостор. Олунньуга саас кэлиитин уонна хайдах сайын буолуоҕун билгэлииллэр. Ый хаһыс күнүгэр сылыйар да, Кэлэр кунун тутарыйга ол кэмҥэ бэлиэтээһин буолар. Олунньуга сылаас, былыттаах буоллаҕына сайына кураан, тымныы буоллаҕына сайына ардахтаах. Тымныыны тоһутар сис былыт олунньу ый 15-сүүрбэ күннэрин диэки биллэр. Олунньу ый 13 күнүгэр төрөөбүт төрүт тылбыт күнүн бэлиэтээтибит. Хайа да омук төрөөбүт төрүт тылын билэр, таптыыр, сайыннарар, Кэнчээри ыччаттаах буоллаҕына, бу норуот салгыы сайдар, барҕарар кыахтаах. Тыл бүтүн норуот национальнай баайа, кэлэр кэскилэ буолар. Олунньу ый 15 күнүттэн сүүрбэ күннэргэ дылы хайдах халлаан буолуоҕун анарыахпыт. Эһигини кытта тус кугул. Илин эҥэр улуустарга, Илин эҥэр улуустарга субуота арыгы түүҥҥэ өттүгэр 109 35, күнүскү өттүгэр 22, 23, Онто кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ сэпиэргэ түүҥҥэ түөр 34 36, күнүһүн 25, 24 градус тымныы буолар. Аны киин улуустарга, киин улуустарга дьэ бу субуота арыгы түүҥҥэ өттүгэр түүҥҥэ өттүгэр 28 33 градус тымныы буолар, күнүскү өттүгэр 25 24 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ сэпиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 30 33, күнүһүн 26 25 градус тымныы буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуота түүҥҥэ өттүгэр 33 33 градус тымныы буолар. Күнүскү өттүгэр 26 25. Онто кэлэр сэрдэҕэ сэпиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 26 24 уонна күнүскү өттүгэр 22 20 градус тымныы буолар. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга субуота түүҥҥэ өттүгэр 26 25, күнүскү өттүгэр 20 19, онто кэлэр диэтэҕэ сирэҕэ сэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 25 22, күнүһүн 17 13 градус тымныы буолар. Уонна соҕуруулар хаалуустарга бу сэппиэр күн кыраһа хаардаах буолуо. Аны Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө бу субуота арыгы түүҥҥэ өттүгэр 35 34, күнүһүн 28 27 градус тымныы. Онто кэлэр сэрэдэҕэ сэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 37 38, Күнүһүн 28, 29 градус тымныы буолар. Дьааҥы улуустарга бу субуота арыгы түүҥҥү өттүгэр 38 40, оту күнүскү өттүгэр 31, 30 градус тымныы буолар. Онто кэлэр сэрэдэҕэ сэпиэргэ түүҥҥү өттүгэр 41, 42, күнүһүн 32, 33 градус тымныы буолар. Дьэ уонна истибиккэ курдук үгүс улуустарга бараларыгар хаара суох, ол иһин дьэ бу соҕотох соҕуруу архаа улуустарга эрэ баар. Уонна биир да улууска бу ыйга хаар суох. Халыман дигир улуустарыгар. Халыман дигир улуустарыгар бу субуотарга түүҥҥү өттүгэр 33 34, күнүһүн 26 27, онто кэлэр сэрэдэҕэ сэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 37 38, күнүһүн 27 29 градус тымныы буолар. Аны Арктика улуустарга. Арктика улуустарга манна түүҥҥү өттүгэр 29 28 градус тымныы буолар бу субуотарга. Онто кэлэр сэрэдэҕэ сэпиэргэ түүҥҥү өттүгэр 26 25, күнүскү өттүгэр 27 26 градус тымныы буолар. Уонна дьэ бу Арктика эҥэр улуустарга бу сэппиэр күн эмиэ күүстээх тыаллаах, манна сөкүүндэ 12 14 метрэҕэ дылы. Дьэ күммүтүгэр эмиэ истиилэрбит бааллар, ол сен олох тохтооботлар, бу ыйга киирэн да баран, тохсунньу бүтүүтүгэр да бааллар этэ. Билигин даҕаны дьэ бу субуотаттан саҕалаан кэлэр сэрэҕэ дылы, үчүгэй диэн сэрэдэҕэ чэппиэртэн тохтуур. Онон 19 сыһылааллы үстүү, түөттүү бааллаах истиилэр син биир бааллар. Онон хэринэн сылдьын дьиэтиттэн ыраатыман, ону таһынан дьэ бу транспордаах дьоннор эмиэ айаҥҥа олус сэрэхтээх буолун. Сайдам саалаах сахам дьоно, Сир халлаан кулукутун тутан олорооччу, төлөрүйбэт төлкөлөөх, уларыйбат уураахтаах, сөллүбэт тыллаах, оҥорууну олохтооччу, орулуур удун хаан, ыйааҕы оҥорооччу, чыҥырыыр Чыҥыс хаан, үтүө тыыҥҥытын түһэрэн күрүөлээн, бэттэх көрөн мичик гыныҥ, тускуо. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, Чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Биһиги оҕолорбутугар олох кыра хаастарыттан чэгиэн-чэбдик буолалларыгар, эт-сиин өттүгэр спортка эрдэттэн олох сыстаҕас буолалларыгар араас куруһуктар даҕаны элбэхтэр, уһуйааҥҥа даҕаны болҕомтолорун уураллар. Ол курдук Родничок уһуйааҥҥа ураты көрсүһүү буолан ааста Саха сирин ааттаах-суоллаах спортсменнара кырачааннарга маастар-кылаас биэрдилэр, көрүстүлэр, дьону биһиэми көрүөххэ. Бу, бу приема захватын ыллаллар эрэ чисто техническэй кыайыыга дылы оҥороллор. Накаты эмиэ оннук же оҥороллор. Билигин биһи тустууктарбыт бу ааспыт Ярыгин күрэхтэһиитигэр көрбүппүт буолуо. Бу Пацаев диэн аатырбыт икки төгүл олимпийскай чемпион захватынан эргитии приема. Көҥүл тустуук Сакаала оторой-моторой уолаттары көбүөргэ тустуу кистэлэҥнэригэр үөрэппит, улахан спортсменнары иитэн дьарыктаан таһаарбыт Саха сирин үтүөлээх тренерэ Никитий Семенович Кочкин иитиллээччилэрин кытта кэлэн тустуу кылбар хамсаныыларын, албастарын көрдөрдүлэр. Биһиэхэ кыра оҕолор тустуу туһунан олоҥхону бэлэмнээтилэр диэннэр, ону истэ уонна оҕолоргун аҕалан көттөр диэн ол ыҥырыытынан манна кэлэн түөрт оҕону илдьэ кэлэммит тустуу разминкатын бэлэмнэнэр анал хамсаныылары, ону кытта тустууга оҥоһуллар албастары көрдөрдүбүт. Оҕолор хас биирдии хамсаныылары интириэһиргээн көрдүлэр, өрөйөн-чөрөйөн олорон иһиттилэр. Родничок бэлиэ даататынан хас да тэрээһиннэртэн биирдэстэрэ чемпионнары кытта көрсүһүү буолла. Уһуйааммыт биэһин сыллаах ылыгар ананар. Хас биирдии уһуйааччы бэйэтин иитиллээччитэ кыра эрдэҕиттэн, кыра сааһыттан физически сайдыылаах, төрөөбүт дойдутун таптыыр буола улаатарыгар кыһаллар. Бүгүҥҥү биһиги ыалдьыттарбыт спорду хайдах таптыахха, хайдах кыра эрдэхтэн оҕону иитэргэ үөрэтэр тэрээһин буолар. Дыгын оонньууларын сэттэ төгүллээх кыайыылааҕа Иван Белолюбскай тутум эргиир быраабылатын быһаарар. Ону сэргэ гиирэ спордун маастара Руслан Лугинов эмиэ бэйэтин көрүҥүн туһунан кэпсээтэ. Стрела. Вот шаг делаем. Сгибаю руки, захожу под палку, смотрю на палку и ухожу. Под сетовым и стою. Төрөппүттэр эмиэ көхтөөх кыттыыны ыллылар, Большеруковтар дьиэ кэргэн спорду сөбүлүүллэр, өрө туталлар эбит. Улахан оҕолоро бу родничоктан оскуолаҕа барбыт, аны билигин кыра уоллара уһуйаан иитиллээччитэ. Аҕа дойдутун көмүсчи сылыгар наһаа үчүгэй тэрээһиннэр буола тураллар дии саныыбын. Уонна бу анал байыаннай дьайыы бириэмэтигэр маннык көрсүһүүлэр элбэх наадалар. Дьоннор оҕолор кыраһастарыттан уже көрөлөрүнэн гына курдук. Ханнык баҕарар чемпион историята оҕо саастан саҕаланар. Спорду кытта алтыспыт, физкультуранан дьарыктаммыт киһи кытаанах эттээх-сииннээх, доруобай буолара саарбаҕа суох. Маныаха бу курдук көрсүһүүлэр инники кыайыыларга бастакы хардыыны оҥорорго олугу уураллар. Ньургана Егорова, Ньургун Старостин, Саҥа күн. Күннэтэ хас биирдии биһиги көрөөччүлэрбит киэһэтин сахалыы сериаллары кэтэһэн күүтэн көрөллөр уонна дьэ хас бу киинэ ахсын ырытыһаллар онтон сөбүлээн аҕай дьэ сериаллары көрөллөр диэн этиэххэ наада. Онон дьэ сериал сулууспата 5 сыллаах төрөөбүт күнүн бэлиэтиир уонна олунньу сүрбэ биирис күнүгэр киэһэ 7 чаастан эһиэхэ бу сериал ырыаларынан, саундтректарынан бэртээхэй истиҥ биэчэри бэлэмнииллэр. Бээтинсэҕэ тугу гынаҕын? Хайда эрэ бырпах иһиэхпин баар. Мин атын этиилээхпин. Тыый. Олунньу 21 күнүгэр бээтинсэҕэ киэһэ 7 чаастан сахалыы сериал ырыалара диэн кэнсиэр буолар. Олунньу 21 күнүгэр киэһэ 7 чаастан сериал көрөөччүлэригэр анаан истиҥ ырыалардаах бэлэх оҥоробут. Бу эрэ киэһэ биир эрэ күн сериал артыыстарын кытта илэ көрсүөххүт, ылбаҕай ырыаҕа уйдарыаххыт, долгутуулаах түгэннэри саныаххыт. Олунньу 21 күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр күүтэбит. Билеттэри Саха концерт .ру сайтан эбэтэр Киин киинэ тыйаатырын, Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет тыйаатырын уонна Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан Доҕордоһуу дьиэтин кассаларыттан атыылаһыҥ. Ийэ тылбыт инникилээх, үйэлээх буоларын туһугар бу күннэргэ үгүс кэпсэтиилэр, ырытыһыылар буолан аастылар. Олортон биир үтүө тэрээһин олунньу онус күнүгэр ийэ тылбытын туруулаһар ытык киһибит Михаил Петрович Алексеев Дапсы саҥа кинигэтин биһирэмэ буолан ааста. Тэрээһиҥҥэ биһиги устар бөлөхпүт тиийэн көрдө, уһулла көрүөххэ. Михаил Петрович Алексеев Дапсы аатын билбэт саха суоҕа буолуо. Ийэ тылбыт чөл, кини барҕа баайа ыраас буоларын, саха тыла уһуга биллибэт уһун үйэлэнэрин туһугар туруулаһар, көҕүлүүр, иилиир-саҕалыыр ытык киһибит. Төрөөбүт тыл сурук-бичик күнүн көрсө Дапсы бар дьонугар дьоһун бэлэх оҥорон саҥа кинигэтин сүрэхтээтэ. Национальнай библиотека историческай саалатыгар үгүс дьон, биир идэлээхтэрэ, үөлэннээхтэрэ, ыччат дьон тоҕуоруһа моһуннулар. Дапсы бу бэйэтэ чэ маннык саха тылын туһугар улахан боотур курдук кииристэ. Дьиҥэ көрүҥэ маннык намчы, дьэ хаһаамай улахан үөрэхтээх, өйдөөх учуонай киһитэ гынан баран туох эрэ ылыста даҕаны олох иннин хоту барар. Ол онтон биһиэхэ холобур буолар диэн. Кини саха үөрэхтээх киһитэ бары саха тылын туһугар туруулаһыахтаахтар диэн улахан соругу туруорар биһиэхэ. Биһи баланан онтон ааспыт үйэҕэ интеллигенция кырата хайда эрэ саха тылыттан үөрэхтээхтэр ийэ тылбытыттан тэйиппит курдук буоллахтарына билигин төттөрүтүн үөрэхтээхтэр сахабыт тылын туһугар бу бар дьоммутун ыҥырыахтаахпыт, онтон бу суолга үктэннэриэхтээхпит диэн кини ыҥырар. Онон бу олоҕун тухары, баарын тухары бу курдук биһигини хараанныы, биһиэхэ холобур буола турар киһи дапсы. Махтал саха омгун аатыттан диэппитин баҕарабыт. Үгүс саха дьоно Михаил Петровиһы биһирэм тыл биэриинэн билэр. Кини бу сахалыы ыраастык, сөпкө саҥарыы үгэһин дьоҥҥо-сэргэҕэ сырдатар, көҕүлүүр, тарҕатар биэриини үйэ чиэппэрин устата ыытан кэлбитэ. Ийэ тылбыт инникитин туһугар туруулаһар, дьону-сэргэни түмэр, иилиир-саҕалыыр үгүс хамсааһыннар, уопсастыбаннай түмсүүлэр тэриллиилэригэр уонна таһаарыылаахтык үлэлииллэригэр Михаил Петрович Алексеев-Дапсы сүҥкэн оруоллаах. Биһиги ийэ тыл диэн түмсүүгэ баарбыт. Егор Петрович Жирков халайар биһигини. Ити барыта норуот туһугар, төрөөбүт тыл туһугар, ыччат туһугар буоллаҕа дии. Уонна туох туһугар буолуоҕай? Биир-биэс хаччыта оҕото дьоммут итинник үлэлээн-хамсаан олороллор. Хоруйааччылар эмиэ оннук гыналлар. Элбэх түмсүү баар биһиэхэ. Уопсастыбаннай түмсүү тылга даҕаны, итэҕэлгэ даҕаны ити барыта уопсастыба хамсааһына күүһэ буоллаҕа дии. Били сахалыы эттэххинэ норуот күүһэ. Норуот күүһэ улахан дьоммут, күүстээх өйдөөх-санаалаах дьоммут маннык холобура бу Дапсы үһүс улахан кинигэтэ. Итигирдик кэлэ турдахта Хомус Уйбаан ыыта олорор. Хомус Уйбаан бэйэтэ эмиэ түһүмэх-түһүмэх наһаа үчүгэй улахан үлэлэри таһааттаата. Ааҕарга наһаа үчүгэй. Уонна олох киһи өйө-санаата сааһыланар. Букатын хонно тураҥҥын били охсуһууга киириэх санаан кэлэр. Тыл билимин кандидата, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Михаил Петрович Алексеев Дапсы күн бүгүн да төрөөбүт тыл хараанныыр күүстээх үлэҕэ суолдьут сулус, баараҕай баҕана буолан хас биирдиибитин үрдүккэ сирдиир дьаныардаах үлэ инникигэ дьулуур үтүө холобура. Алексей Борисов, Александр Жуков, Саҥа күн, Дьокуускай. Алгыстаах ытык Амма дойдутугар үгүс олоҥхоһуттар үөскээн, тэнийэн олорбуттара. Ол курдук улуу олоҥхоһут Тимофей Васильевич Захаров Чээбий дойдутугар Эмис нэһилиэгэр 1923 сыллаахха маҥнайгы оскуола арыллыытын ситиспитэ сыл-хонук ааһар. Оттон үгүс үтүө ыччаты иитэн, үөрэтэн таһаарбыт оскуола үлэтэ күөстүү оргуйар күн бүгүн Владимир Михайлович Новиков Күннүк Уурастыырап аатын сүгэр Эмис орто оскуолатыгар 84 оҕо үөрэнэр оскуолаҕа биһиги устар бөлөхпүт тиийэн ыалдьыттаата. Владимир Михайлович Новиков Күннүк Уурастыырап аатын сүгэр Эмис орто оскуолата иитии-үөрэтии үлэтигэр туһуламмыт кэрэхсэнэр, эбии дьарыктары тиһигин быспакка ыытар. Оскуола өссө тоҕуһуна сыллар саҕаланыыта Уол оҕо кэскилбит, эр киһи эрэлбит диэн программаны ылынан, күн бүгүнүгэр диэри үтүө үгэскэ кубулутан кэлбит. Биһиги оскуолабытыгар уруккаттан бу отучча сылы быһа 40 сылы чугаһатар систиэмэлээх үлэ барда. Онно бу оҕолор төрүт үгэскэ иитиллэн үөрэнэллэрэ улааталларыттан бу онно хаам хэптээх уол эбитин оччотооҕу педколлектив ылыммыт соругун баччааҥҥа диэри биһи коллектив биһи төрөппүт уонна нэһилиэнньэ өйөөһүнүнэн бу үлэ салгыы баран иһэр. Ону таһынан биһиги бу Николай Васильевич Уваров биһиги оччотооҕу кэм Үрүҥ Уолан диэн предмет учуутала билигин кини бочуоттаах ньылаҥҥа олорор. Кини бу тоҕун сыллар ортолоро уолаттарынан атынан айаны төрүттээн Күрэххэ таһааттаан оҕолору айылҕаҕа сыһыаран, акка сыһыаран, сылгыны көрүүгэ-истиигэ уонна тыаҕа сылдьыыга тыыннаах хаалар оскуолатын ыытан саҕалаабыта. Ол күн баччааҥҥы диэри билин тэриллэн биһи оҕолорбут эмиэ ол программаны салҕыы бу эт киһирэлбит, уолоо кэскилбит диэн программан хыллата оҕолорбут атынан айанныыллар. Оттон кини туһата диэн, бу айан туһата диэн Бу биир күннээх, биир чаастаах айан буолбатах. Биһиги манна каникулы таба түһэн туһанаммыт бэстии, түөртүү, бэстии, алталыы хонуктаах айаннарына сылдьабыт. Манна акка олорон илистии, тоҥуу, хатыы олус астыналлар. Атын нэһилиэктэринэ сылдьабыт, кэрийэбит. Уонна биһи айаммыт үксүтэ оттон суолу-ииһэ суох ирдэринэн, тыанан, быһалыы иһирдэринэн, үрэхтэринэн өбүгэлэрбит суолларынан айанныы сатыыбыт. Оскуола билигин 84 үөрэнээччилээх. Оҕолор интэриэстэрэ киэҥ. Үөрэҕи таһынан эт-сиин өттүнэн сайдарга туһуламмыт дьарыктарга, итиэннэ айар дьоҕурдарын арыйар куруһуоктарга сөбүлээн сылдьаллар. Ырыа баар, оҕолор элбэх спордунан хайыллар. Арааһынай тустуу, многоборье баар, волейбол баар, сүүрүү уонна ырыа баар, уруһуй игин. Учууталбыт технология учуутала онно дополнительно ким баҕалаах баҕалаах оҕоҕо туох хайыыр. Ол бу тигээһин иҥ хайыыллар. Уонна оҕолор ону хайааннар бэйэлэрэ атыылыыллар бэйэлэригэр хачча оҥостоллор оннук. Ата мин бэйэм сүүрүнэн дьарыктанар этим уонна мин ытан национальный многоборьенан дьарыктанабын. Онно республика республика кытааччым сүүрүүгэ призербун оҕолорго. Отон сүүрүүгэ бу оскуола дьарыктанар Бу холборок ол көрдөргө яха. Улахан саалаҕыт суох Улахан саалбыт ова. Көрдөргө дьарыктанан кириҥин призер буолан Аны көр аны көрдөк. Тон оскуолабыт отон киэҥ буоларыгар сылаас холобура отон киэҥ оскуолаҕа киэҥ залга оҕо хайдар булай. Холобура спорт өттүгэр шүдүк да үөрэнэр холобура кини томмот булай холобура үөрэнэ олорон оннук аппликация бадата. Оскуола 1973 сыллаах тутуу буолар. Турбута номнуо биэһин сыл буолла. Инньэ гынан кэм-кэрдии сокуонунан сахсайан, эмэҕирэн, эргэрэн иһэр. Сүүрбэччэ сыллааҕыта кылаата уларыйан капитальнай өрөмүөн ыытыллыбыт. Кыһамньылаах салайааччы итиэннэ оскуола үлэһиттэрин күүстэринэн күн бүгүнүгэр диэри кэккэ өрөмүөннэри ааһан кэллэ. Эргэ батарея сылыппат, бу мас рамкалаах түннүк кырыаран эмиэ оттон барыта бэйэҕит көрөн тураҕыт уонна муоста дьигиһийэн хамныы турар. Оҕолор бу маннык отун усулуобуйаҕа ону ол диэбэккэ кыһамньылаахтык үөрэнэ, онтон иитээччилэр, учууталлар үлэлии-хамныы сырыттахтара. То бу кини билигин түннүктэрэ иҥнэрэ баран, истиэнэлэрэ иҥнэрэ бараннар Уонна кыһыҥҥы өттүтүгэр халаас таһаарыыта күүскэ баа тахсар. Ону таһынан оттук системата эмиэ оччотооҕу кэм самотек били система отопление системата онтугата эргэрэн билигин холобура ремонт барар түгэнигэр олус элбэх расходу сүгүөн наада. Той эргин хас биирдии турбата биэһинчэ сылынан түтүр оҥоһуллубут турбата эмэҕирэн били киһи кыайан билигин туппат, эрийбэт, инньэ гынан хылытыы өттүтүгэр ыытар үлэбит уустуктардаах. Ону ааһан ити маарын устубуккут элбэх ветканы ремонт оҥороммут, хас да ветка оҥорбуппут, промывка оҥорбутугар тойтергин биир ветканан промывка оҥорорго сорох батарея хатаан хылытыллыбакка хаалар этэ. Онтон ити веткаларынан араатылаан билин күһүҥҥү өттүтүгэр промывка ыытар буолан арыый даҕаны хылыйан, онтон били коридорбут уонча градус буолар. Кабинеттарбыт 15-20 градус оттон халлаан буолар тымныытыгар оҕолор онноох биһи истэ астааннаах онноох оттон бу бүгүн эмиэ оннук туруктаах сылдьабыт. Халлаан билин сөтүөрдүн градус буолла дии. Бу холобура истиэнэлэрбит маннык эмэҕирэннэр бүтэннэр бу холобура бу мас маһынан суох буолан һуллан Маннык бэмэҕинэн бистиэнэлэрбит суллан эрэллэр. Барыта маннык эмэх туох туруктаах тураллар. Онон биһи хаамай баҕа санаабыт диэн бу оскуола биэһин сыл устата маннык турар кыахтаах буоллаҕына биһи баҕа санаабыт диэн Үйэлэргэ турар таас тутуу биһи кэнчээри ыччаппытыгар таас тутуу туруонтан ис сүрэхпититтэн баҕарабыт. Үгүс үтүө дьон үүнэн-үөскээн тахсыбыт түөлбэтигэр, Эмис нэһилиэгэр сырдык, сылаас, саҥа үөрэх-билии кыһата, таас оскуола кэнэҕэски кэлэр ыччат кэскилин түстэһэ дьэндэйиэ диэн эрэнэбит. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Амма, Эмис. Билигин биһиги хас биирдии түгэммитин устан, хаартыскаҕа түһэрэн үйэтитэбит дии. Онуохатон анал идэлээх дьон, түргэн-тарҕан туттунуулаах профессионал дьоннор эмиэ элбэхтэр диэн этиэххэ наада. Олортон түргэтник, түргэн-түргэнник сып-сап ылсыһар дьон, ыччат дьон буолар. Ол курдук Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка устудьуоннарын идэлээх сойууһун медиа-киинигэр хаартыскаҕа түһэрэр, видеоҕа устар, дизайн оҥорор оҕолор үлэлэрин туһунан билигин билсиэҕиҥ. Ардыгар буолбаппын бэйэбин Бу түүнүн күүрүүбүт барытыттан күүрүүбүт Бүппэтин биһи үөрүүбүт истиҥ сыһыны көрдүүр Бу курдук тэтимнээх, көрөргө кэрэхсэбиллээх тэттик видеоматериаллары оҥорон ХИФУ устудьуоннарын идэлээх сойууһун медиакиинэ университет ыытар тэрээһиннэрин сырдатан чаҕылхай кэрэ түгэннэри үйэтитэр. Уопсайа кииҥҥэ медиа эйгэтигэр бүөһүн алта устудьуон дьарыктанар. Бу ахсаантан аҕыһа видео оҥорор. Олортон биирдэстэрэ үһүс курс устудьуона Айтал Брызгалов. Видео устааһына олоҕум быстыспат аргыһа диэн санаатын үллэстэр. Устарбар мероприятиены барытын устабын. Онно мероприятие ча үс чаас булаан үс чааһы барытын устабын. Көрөммүн ханнара быдан элбэҕи быдан интэриэһинэй кадрдары монтажтыырбар буллаҕына ыараханытан тутулуктаах. Кылгас видеоны таҥааһыҥҥа биир чаас ирдэнэр, оттон уһун хас да күннээх үлэни үөскэтиэн сөп. Хас биирдии айар киһи бэйэтэ туспа көрүүлээх, буочардаах. Медиа киин активистарын дьоҕурдарын чочуйан мэлдьи араас үөрэхтэри ыыталлар. ХИФУ устудьуоннарын идэлээх сойууһа киини ирдэнэр тэрилинэн хаарскаҕа түһэрэр видеостар аппараттарынан, көмпүүтэрдэринэн хааччыйан оҕолор тугу баҕаралларын айаллар. Историческай факультет иккис кууруһун устудьуона Семен Егоров үөрэҕиттэн иллэҥ кэмин барытын кэриэтэ манна атаарар, сөбүлүүрүнэн хаарскаҕа түһэрэринэн дьарыктанар. Обязанностьтан биһи То в основном туох репортажное фотографирование, туох атын активистары иин уһулабыт, мероприятияларын, хайдах дьалларын, он сразу обработкалаан баран ВК-ҕа таһаарабыт. Семен үлэлээбитин кэннэ хаартысканан афиша, плакат оҥоруллар буоллаҕына, дьыалаҕа дизайнер ылсар. Медиаинтенсив диэн биһиэхэ тэрээһин ааспыта ноябрьга. Уонна мин Тут биһиги бу дизайнердар, медиацентр ППОС ФУ дизайнердары бу афишаны гыммыппыт уонна то бу уонна Figma диэн приложение барын гыммыппыт. Үчүгэй диэн онлайн-сервис буолан то барыта түргэнник уонна ханнык баар устройствоттан бу үлэлиэххэ Бастаан идеяны айаллар, онон идеяны компоновкалаан через вот эти хаартыска нөҥүө эҥин көрдөрөн афиша эҥин оҥоруохтаахпын киһи үчүгүйдүк өйдөөтүн уонна идеяны бэйэтигэр ылыннын гына. Медиа кииҥҥэ билиигин, көрүүгүн, тугу сатыыргын атыттары кытта мэлдьи үллэстэн иһиэхтээххин диэн санаалаах үлэлииллэр. Саҥа кэлбит ыччаты үөрэтэн сөптөөх суолга салайаллар, контент оҥорорго сайдыан баҕалаах университет устудьуоннарыгар медиа киинин аана өрүү аһаҕас. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Катерина Азарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Бүтэй Бүлүүгэ тиийэбит, ол курдук Халбаакы нэһилиэгэр олохтоохтор араас түмсүүлээхтэр, ураты бэйэлэрэ эмиэ дьарыктаах. дьарыктаах дьон буолаллар сөп. Ол курдук биир олортон биирдэстэрэ куукула оҥоруутунан дьарыктаналлар эбит. Ол туһунан билигин көрүөххэ. Надежда Яковлева түөрт куруһугу салайар, олортон биирдэстэрэ норуот үгэстэрин таптааччыларын түмпүт сыахай куукула куруһуога буолар. Кини бу дьарыгын боччумнаахтык ылсан 2018 сыллаахтан саҕалаабыта. Манна уопсайа 12 кэрэҥэр күннэтэ сылдьар. Надежда хас биирдии куукулатын илиитин, атаҕын, төбөтүн сантыметрыгар тиийэ уруһуйдаан, таҥаһын уобараһын нэмиэккэ түһэрэн бэлэмниир. Урут аан бастаан оҥорорбутугар тугу оҥорбуппут олоҥхо геройдарын оҥортообуппут уонна туох били олоҥхо геройа уонна көннөрү остуоруйа эмэ буолар курдук туохтаан таҥастарын оҥортоон кукольный театр оҥорбуппут ол ол бастакы кукольный театрбыт олоҥхо театрыгар онно артыыстыы сылдьаллар Онтон бу онон эрэ бүппэтэхпит биһиги буоллаҕына тугунан кыбытыыннан эмиэ куукулалары оҥортообуттара кыргыттар. Онон наһаа умуллан хаалбатахпыт уонна бу кэлин ити эдэр кыргыттары буламмын ити елка оонньуурун иһин оҥорбуппут. Быйыл дьэ тугу оруннубут ити Иван Гоголев Кындыл үбүлүөйүгэр анаан хара кыталык эмиэ хаҥаттан хаҥа кукольный театр оҥордубут. Ол үлэтэ бара сылдьар кыра хаалла. Туга Чэ мин өттүбүттэн барыта оҥоруу, тутуу, тигии ити миигиттэн ирдэнэр. Онтон Надежда Семенова салайааччылаах Туотаанай кукольнай театр түмсүүтэ биир дойдулаахпыт, народнай поэт Иван Гоголев-Кындыл быйыл төрөөбүтэ 95 сылыгар анаан кини биир улахан хара кыталык айымньытын туруораары бэлэмнэнэ сылдьаллар. Кинилэр куукуланы оҥоруунан эрэ буолбакка, айымньы тылын өһүн үөрэтэн, оонньоон көрдөрүөхтэрэ. Былырыыҥҥаттан холобур Иван Гоголев юбилейыгар анааммыт бу тугу хара кыталыгы бэлэмнии сылдьабыт. Бу хара кыталыгы настольнай кинигэбит буолла. Быйыл былырыыны быһа, быйылы быһа маны туттаммыт. Именно туохха оҕолорго ааҕар ааҕыыга интэриэһи тардар сыаллаах-соруктаах куукуланнан хара кыталыы көрдөрөрдүү былааннанныбыт. Онно былааннанаммыт бу быйыл куукулалары оҥордубут, онно оонньоон көрдөрүөхтээхпит кукольнай театры. Манна где-то биэспит, биэс-алта буоламмыт туруоруохтаахпыт. Бу олоҥхо ыһыаҕар баран кыттыбыттара бу биэс персонаж. Онно эбии буоллаҕына бу тойон киһи уонна ойуун оҥоһулуннулар. Бу хараанай эмээхсиммитиин барыта хамсыыллар илиилэринэн. Онно барыта маннык хаамтараммыт көрдөрөн испиктээкили бэлэмниирдии дьарыктана сылдьабыт. Дьэ бу курдук Халбаакы нэһилиэгин талааннаах дьонун, билиҥҥи олоххо наадалаах дьарыгы булуммут, кэрэҕэ кынаттыыр сыахай эйгэтэ аныгылыы көрүүлээх түмсүүнү кытта үөрэ-көтө кэпсэттим. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү, Саҥа күн. Кыайыы биэһин сыла спорт дыбарыыһыгар аҕам саастаах дьон волейболистар түмсэннэр күрэстэстилэр. Улуустар, оройуоннар куорат волейболга кулууптарын 62 хамаандаларыттан 505 оонньооччу аха, үс былаһааккаларынан утарыта көрүстүлэр. Баһылай Посельскай бэлэмнээбит материалын көрүөххэ. Эдэр эмэн саастарыгар волейболга олохторун анаабыт баай уопуттаах волейболистар Оонньуур кыраһыабай сылбырха хамсаныыларынан ыһыкта иликтэрин, санаалара күүстээҕин көрдөрдүлэр, туйгун туруктарыгар сылдьалларын итэҕэттилэр, сэргэхситиини үөскэттилэр. Сүрүн судьуйанан оҕо саастарыттан волейболу өрө тута сылдьар 2016 сыллаах Азия оҕолорун спортивнай оонньууларыгар бэһис миэстэлэммит Ариан Туприн төрдүс сылын судьуйалыыр. Олох үчүгэй күрэхтэһээччи быстыгын бэтэрээннэргэ судьялыыбын, главныйдыыбын. Киһи бөҕөтө буолар эбит, олох бары активнайдар, бары судействоҕа көмөлөһөллөр, устунан үчүгэй баайбыт. Икки күн устата эрийсиилээх кытаанах киирсиилэргэ түөрт донноруттан үөһэ аастаах дьахталларга Аммалар бастаатылар, бастыҥ оонньооччу аатын Анна Адамова ылла. Биэһиннарыттан үөһэ аастаахтарга Манчаары волейбол кулууба Бастыҥ оонньооччунан Оксана Куприянова, алта уоннарыттан үөһээ саастаахтарга Виктория волейбол кулууба, бастыҥ оонньооччунан Ирина Боярова, 65-тэриттэн үөһээ саастаахтарга Дьокуускай куорат, бастыҥ оонньооччу Светлана Климова ааттаннылар. Сытыы кытаанах оонньуулары эр дьон көрдөртөөтүлэр, 40 саастаахтар бөлөхтөрүгэр Фаворит строй волейбол кулууба, бастыҥ оонньооччунан күүстээх быһыылардаах Василий Решетников ааттанна, Биэһин саастаахтарга Сэргэлээх волейбол клуба бастыҥ оонньооччунан Сэргэлээхтэн Дьолуо Хоторсун, 60 саастаахтарга Дьокуускай куорат бастыҥ оонньооччу Николай Николаев, Эстоннарыттан үөһэ аҕам саастаахтарга Уус Алдан хамаандата бастаата, бастыҥ оонньооччунан Иван Невстроев ааттанна. Спорду олохторун аргыһа оҥостубут аҕам саастаахтар холобурунан туһаналлар, үөлээннээхтэр үгүһү ахтан санаан ыллылар, ветераннарга Сахава волейбол кулуубун өр кэмҥэ салайбыт Николай Кронников соторутааҕыта үбүлүөйдээх 75 сааһын туолла. Киһи сааһырдым диэн олорон хаалара хадара мөттөх. Ол иһин эдэр өйдөөн оонньообут буоламмын, тэбилин даҕаны сааһырыахпар диэри оонньуохпун баҕарабын. Тэбиллэн турар хаас диэн хаас, киһи наар уруккун тута сылдьыбат буоллаҕым. Бу бу аҥаардас атастара доҕотторо да көрсөөрү уонна урут бэйэбит тэрийбит көрүҥ буоллаҕа дии. Ол онтугам түмүгүн көрөөрүбүн бу кэлэммин бэйэм төрөөбүт Чурапчым хамаандатын хомуйаммын күрэхтэһэ сылдьабыт. Урут куоракка киириэхпиттэн наа куорат хамаандатын хомуйар этим. Быйыл былаанна бэйэм санаатым. Бу Улуу Кыайыы 80 сыла буолар. Онон сибээстээн бу ветераннар, диэн аатырар дьоннор бэйэбит Чурапчыбыт аатын көмүскүөххэйин диэн. Инне аҕыс ахсыа булан хомулуннубут. Уонна это бары бары Чурапчыттан сылдьар оҕолор. Бахсы диэн, Чыаппара диэн, Чурапчы, Мындаҕаайы, уонна саханныктар баалар, Хылан баар, оо, тэтиид мин Мыралаттан сылдьабын диирдик. Түмүк наһаа үчүгэй суох. Тоҕо маман атыттар да дьөдө оонньууллар, олору ити бу салданнар, сэттэ уоннаахпын дэппэннэр, бастаан дьарыктанар буоланнар, бу атыттартан быдан ойуччу ордукту оонньууллар. Эрчимнээх аастарыгар урожай чөмпүйүөнэ өрөспүүбүлүкэ таһымыгар салайар эргээҕи үлэлээбит Вячеслав Попов бэккэ оонньоото. Тэрээһин түмүү диэн ити элбэх бириэмэни киһиттэн эрэйэр. Онон бу Николай Данилович ону бэйэтин бириэмэтин аахсыбакка туран бу уопсай дьыала иннигэр бэриниилээхтик үлэлии, билиҥҥээҥҥэ бэриниилээхтик үлэлии сылдьар диэн этиэхэ наада. Бу күрэхтэһии биһиэхэ эдэр сааспытын санатар, үөлээннээхтэрбитин көрүһүннэрэр уонна оттон үчүгэйгэ олох иһин туруулаһыы диэн этиэххэ сөп. Тоҕо диэтэххинэ доруобуйа баар буоллаҕына олох үчүгэй, кэрэхсэбиллээх киһи олоххо интэриэһэ улаатар. Онон Николай Данилович биһиги курдук дьоннорун итиирдик эмиэ түмэ дьарыктан биһиги киниэхэ улахан махталлаахпыт. Быйыл Ауган сааһын томточчу туолаары сылдьар Василий Васильевич Румянцев Уус Алдан хамаандатын чиэһин чиэстээхтик көмүскээтэ. Тыа сирин дьоно буоларбыт быһыытынан кырардахпытыттан эт-хаан өттүнэн сайдарга волейбол буоллун, хайыһар буоллун, успуор атын да көрүҥнэринэн дьарыктанан кэлбит дьоммут бары волейболга оонньооччулар да бары да оннуктар диэхэ наада. Уопсай волейбол сайдыыта суох да сүрдээх сахаба тэриллиэҕиттэн диэхэ наада. Инньэ гынан урут волейбол ото көннөрү оонньуу курдук буолар буоллаҕына билигин техника, тактика өттүнэн туох да сүрдээх үчүгэй, зрелищнэй киһи эрэ көрө олоруон курдук буолла. Онон бу волейболу саастарынан итиирдик уһатан иһэллэрэ сүрдээх үчүгэй биһи кырдьаҕастар. Мин быйыл 80 сааһым буолуохтаах. Ол да буоллар бу төгүрүк мээчигэ кэрэттэн кэлэн эрийсэ сатыы сылдьабын диэхэ. Үһүс бириистээх миэстэлэммит Бүлүү түмсүүлээх хамаандатын оонньооччута чэгиэн туругун ыһыктыбакка сылдьар чөл олох аргыстаах Святослав Григорьев Бүлүү хамаандата үһүс бириистээх миэстэҕэ тиксэригэр төһүүнэн буолла. Волейбол диэн бары муннукка таабыт дьоммут оҕоломорутан идэлээх профессионал оонньооччу буолбатахпыт, хонуу, тэлгэһэ оонньооччуларбыт. Оҕоломото бу волейболу үрдээн сөбүлүүбүт маассабай үчүгэй оонньуу, киһи барыта оонньуур этэ былыр дэриэбинэҕэ. Онтон бу куоракка манна аан бастаан Ветераннарга күрэхтэһии тэриллибитигэр Сайсара хамаандатын тэрийэн киирсибиппит. Онтон оччолорго ветераннар сэбиэттэрин председателэ Гаврил Гаврилович кытта кэпсэтэммит самородокка бу сайсарылары бастаан сайсарыларга диэн бириэмэ ыламмыт эрчиллибиппит. Онтон бу манна 50 лет көспүппүт. Онтуйбут ол кэҥээн киһитэ элбээн туох даҕаны спорт это жизнь диэн группа тэриммиппит. Онтуйбут уонтан таха хүббэччэ үллээтэ. Онто бу бүгүн ветеранны көрөтлөй көрдөхпүнэ хоро-хоро хамаандалар сүрүннээн биһиги дьон буну оонньууллар, онно сылдьардоннор. Бары биир да хамаандаҕа биһиги манна оонньуу дьонтон булгуччу баар буолаллар. Онон ити спорт бу волейбол хайдыытыгар биһиги эмиэ кыралаан үлэлиибит. Онон бүгүн бу хаастаах дьоҥҥо хэттуонтан үөһэ хамаанда тэриллибитэ үчүгэй, сэргэхсийдибит. Итинник сонун кэпсээннэр тиһиллэн тахса тураллар. Волейбол маассабаһа сайдыыта сүрдээх, ветераннар техника, тактика өттүнэн маастарыстыбалара оонньуур таһымнара өлбөөдүйбэт. Сырдык санаанан салайтара, үтүөнү үксэтэ, кэрэни кэрэхсии эрэ сылдьыаҕын күндү көрөөччүлэрбит. Оптуорунньук күн эһиги асчыттар биэриини көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Ол курдук Сахабыт сирин талааннаах ааптара, ырыаһыта, Үрдэл номинация финалиһа Инна Донская кэлэн ыалдьыттыаҕа. Онон дьэ асчыттар биэриигэ көрөөрүҥ, сэргээриҥ. Аан бастакы ырыам ахсыс кылааска суруйбутум. Күүтэбин диэн этэ. Ону дьүөгэм Раечка былаана өйдүүбүн ээ билигин. Кини дьиэтин таһыгар кирилиэскэ олороммут тэтэрээт илииһигэр онно суруйбуппутун тылларын. Маннык тиэхэ дии мен мелодиятын толкуйдуубун. Ону инструмеммыт иһин суох. Таах маннык ыллаан диэн курдук. Он хаастымпыт. Оннуттан билигин ааҕан көрдөххө хас ырыаланным быһалааҕый? Дьиэһинэ аахпатаҕым һэ. Сүүсчэкэ буолла буолуоттан чэһэ. Онуттан ханнык эрэ ырыа иһин биир хаалар, ханнык эрэ ырыа үтэр. Ол иһин тоно киһи туох диэн хөргүлээбэт, ол баҕар бэйэтэ кэмэ кэлэлигэ буолуо. Оннук гынан сүппүт ырыаларым эмиэ элбэхтэр. Бу 11 сыл буолла үрдэл. 11 сыл тухары сүүрбэттэн тахха ырыам киирдэ. Чэ сылын аайы биирдии ырыа иһин киирэр. Киирэн иһэр. Аны киирдэҕинэ били үөрэбин аайы телевизорга күөх экраҥҥа наар олох кэтээн көрөбүн сөп. Онтон эмиэ наһаа бу Ханна эрэ эмиэ бэйэм ситиһиилээх курдук сананабын оннукка. Тумарыктан куотабын, тумарыктан куотабын. Сахалыы сериал ырыалара олунньу сүүбэ биирис күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр күүтэбит. Күндү көрөөччүлэрбит кэрэни кэрэхсии, үйэлээҕи үксэтэ уонна күннэтэ саҥаны билэргэ, сомсорго биһиги дьулуһуохха дии уонна ытык дьоммут ааттарын истэ, көрө уонна билэргэ эмиэ дьулуһуоҕуҥ. Ол курдук саха народнай поэта Хэмэн Данилов, саха народнай суруйааччыта Сафрон Данилов литература өрөспүүбүлүкэ сайдыытыгар кылааттара сүдү буолар. Ини-бии Даниловтар саха литературатыгар, тыл эйгэтигэр биллэр суолу-ииһи хаалларбыттарын холбоон 32 сыл устата Саха сирин суруйааччыларын сойууһун салайбыттарын, ону, ону тэҥэ саха норуота умнубат, ытыктыыр, улахан суолта биэрэр. Бүгүн бырааттыы Даниловтар тустарынан Түгэн кэрэһитэ рубрикаҕа көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан күндү күөх экран нөҥүө көрөөччүлэр. Мин аатым Вера Никифорова, Саха Республикатын аудиовизуальнай киинин архивиһабын. Ини-бии Сэмэн, Сапрон Даниловтар ханнык да кэмтэн, тутултан тутулуга суох норуоттарын кини кэскиллээх сарсыҥҥылаах олоҕун туһугар тус доруобуйаларын, ааттарын харыстаабакка охсуспуттарын үгүс киһи билэр. Бү көстөр түгэҥҥэ эһи көрөҕүт Илин Сибиирдээҕи киностудия 1971 сыллаахха уһулан хаалларбыт кини дөкүмүөнүн, саха народнай поэтын, Сахалартан бастакы Максим Горькай аатынан государственнай бириэмийэ лауреатын Семен Петрович Даниловы. Кини айбыт хоһоонноро киһи олоххо дьулуурун, киһи киһиэхэ сыһыанын, олоҕу киэҥник толкуйдаан анаарыыны, төрөөбүт дойдунан, айылҕанан, үлэ дьонунан киэн туттууну ылыннарыылаах тылынан киэҥ холкутук суруйан, хоһуйан хаалларбыта. Семен Петрович олоҕун тиһэх күннэригэр диэри наар дьон ортотугар сылдьан, саха литературата атын улахан литературалар кэккэлэригэр киирэрин ситиспитэ. Бу барыта Семен Петрович Даниловы поэт, гражданин, патриот, үрдүк таһымнаах салайааччы буоларын көрдөрөр. Онтон бу киинэ дөкүмүөҥҥэ биһи көрөбүт, 1984 сыллаахха Нерюнгри куоракка Саха сирин культуратын уонна искусствотын күннэригэр Сафрон Петрович Данилов куорат олохтоохторун кытта көрсүһүүтүгэр тыл этэрин. Сафрон Петрович саха литературата Россия уонна дойду таһымыгар таһаарыыга сүҥкэн өҥөлөөх, ураты суолланарыгар саҥа хайысхалар түстээбит үтүөкэннээх киһи. Мы, якутские писатели, артисты, художники, прибывшие в вашу республику, очарованы дружеским теплым приемом. Нас всюду встречали братскими объятиями, улыбками, цветами. Тоҕуонус сыллар балысханнаах күннэригэр Николай Сантаев «Саха на пути возрождения» диэн документальнай киинэтигэр Саха омук конгреһыгар Софрон Петрович Данилов үрдүкү трибунаттан саха буоларбытынан киэн туттуохтаахпыт диэн эппитин дьон биһирии истибитэ. Оччоҕо саха киһитэ сир хайа баҕарар муннугар тиийэн киэн тутта тиэҕэ мин сахабын. Кэскил диэки дьулуһа олоруохха кэрэтик ыытыллыбыт ракета ытыллыбыт ох курдук охсуһуохха күннэтэ олох иһин хоһууннук аныгылыы ракета былыргылыы ох курдук. Кырдьык даҕаны Семен Петрович хоһуйбутунуу кинилэр олохторо ытыллыбыт ох курдук көнөтүк, эрчимнээхтик, сулус курдук чаҕылхайдык тыган ааспыта. Саха сирин историятын биһигини кытта көрүҥ, үөрэтиҥ, сэргээҥ. Кииҥҥи сайтыгар киирэҥҥит элбэх интэриэһинэй, историческай, сэдэх киинэ докуменнары көрөн ааһыаххытын сөп. Эһиги түгэн кэрэһити көрөн аастыгыт. Көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үтүө мааны хасырданан күндү көрөөччүлэрбит Олоҥхо дойдута Сунтаар кэрэ дойдутуттан үтүө хонуннаах кэрэ ырыалаах биһиэхэ бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт кэллилэр. Ол курдук биһиги биир идэлээхпит Тускулаана Горохова-Кобельянованы элбэхтэ саҥа күн биэриигэ көрөр буолуохтаахха дьонун бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө хасырдан. Аха, ырыа дьаархан Дархан этээччи Лариса Иванова үтүө күннэн. Сунтаар улууһун култууратын бэтэрээнэ Вячеслав Тимофеев ыалдьыттыыр. Үтүө күн буоллун. Дьэрэ Сунтаартан дьэ туох сонуннаах, туох эрэ кэһиилээх дьэ бүгүн бу дьоллоох Дьокуускай куоракка кэллигит. Табасан туран бүгүҥҥү өрүлээх бүтэман күнэн булуктун сахам сирин дьон сэргэтэ, саҥа күн биэрии, бүгүн олус долгутуулаах, дьоллоох түгэн ол курдук Сунтаартан кэллэ кэлээт, хаҥа күн биэриигэ тахсан эрэбититтэн олус диэн үөрэбит хэп. Сунтаартан ырыа кэһиилээх. Ол эбэтэр биһиги ырыа кэрэ эйгэтинэн уйдара сылдьар дьон эргэ буоларбыт быһыытынан олус үчүгэйдик оттон эһиэхэ олус элбэх ырыа кэһиилээх кэллибит. Ону кыттан Сунтаартан төрүттээх күндү дьоммут куоракка олорор ырыаһыттарбыт эмиэ кыттыыны ылыахтара хэп. Ол курдук өрөбүлгэ үс аҥаар чаастан Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр Татыйыына, ону кытта Дьаархаттар, биһиги ыстааһыкпыт, Хэмиэнэп бэйэтин тыа хаһаайыстыбата бородууксуйатын кытта илдьэ кэлиэҕэ. Оннуттан атыы-эргиэн тэриллиэх, ону кытта торыа дьаархан бу далбар этээччи. Уонна биһиги Ил Дархаммыт бириэмийэтин, бириэмийэтин диибин, истипиэндьийэтин хаһаайката кини оһуохайыгар, дьуохарыгар ыалдьыттыахпыт. Ол кэнниттэн бу угуйукпутугар көстөрүн курдук кимнээх баалларын билэҕит, көрөҕүт, истэҕит. Онуохуттан Һунтаартан ааттаан уоллаан Олоҥхо дойдутуттан Кэмпэндээйиттэн Анна Тотонова, Күн Күөрэгэйэ, ону кытта бу Ырыа Дьаархан, Вячеслав Тимофеев, Александр Васильев уонна биһиги Һылгыһыт ыстаакпыт кэлэн кыттыылыахтара эһэп. Онутан хүрүннээн бу хайдах хааллан таххыбыт кэрэ кэнсиэри диэн ыйтар буоллахпытына Дьаархан нэһилиэгин Одун култуура киини халайааччыта биһиги эмиэ оттон олус диэн олох холобур оҥостор ыччаппыт Баһылай Баһылыйап бэйэтэ оттон кулууп үлэһитэ. Ол гынан баран то кулууптара билигин хаарбах туруктаах буолан оҥорон турабыт. Хэп. Ол иһин буоллаҕына хайда эрэ талба талааннаахтарын дьону сэргэтин көрдөрөр хайыннара ыаллаах бу маннык кэрийэ сылдьан күрэстэргэ кыттар, кэнсиэт тэрийэр уонна то бу кииҥҥэ тэрийбит эмиэ хаастыһыла. Ол онно кыттыһаммыт бу кэлэн олоробут диэххэ. Оччотугар оттон Сунтаартан төрүттээх биллэр-көстөр ырыаһыттары кытта бу Дьаархаҥҥа баар дьэ талааннаах дьоҥҥутун улахан сыанаҕа киэҥ эйгэҕэ көрдөрөр кэллигит. Лариса. Ото талаан тыа дьонугар баар дииллэр батта ватсабынан эн хүрдээҕин тарҕаммыттара холобур Вячеслав Тимофеев ырынакка ыллыы турара ол Стас Архипов Һылгыһыт Стас эмиэ Һылгыһытта күрэхтэригэр ыллаан онтон бу дьон норуот таһаарыахха диэн сыаллаан соруктаан Василий Васильевич осан элбэхтэ кэлэбитэ биһи бу куоракка. Онтон биһиги кэнсиэптэр кыттыахтара диэн эрэнэбит. Оннотон Дьаархантан төрүттээх Анна Тотонова күн күөрэгэйэ уонна ким Александр Васильев эмиэ ылбаҕай ырыаһыттар дьэ бу сулустар чаалхай сулустардыын биир түгэҥҥэ көрсүһэр үтүө түгэн буолуо диэн эрэнэбин. Мин ити Дьаарханым кулууба билигин даҕаны үлэлии турар уоллар ата дьэ тахса туруо этибит дии санаабытым. Аны онно ити кулууппут абыллаҕынан ыарахан оҕус балаһыанньа буолла. Туох да репетицияны билигин суох. Онон чэ мин кулуу маһаллара буоллар диэн толкуйдаахпын. Уонна дьоттон Сунтаарга бэйэтигэр сонун нуомас эмиэ элбэх буолуохтаах. Сергей Афанасьевич Зверев бу үбүлүйдээх сылыгар эмиэ улахан бу өрөспүүбүлүкэ таһымыгар эмиэ тэрээһин буолан ааста дии. Уонна сайын улахан ыһыах тэрийээр эмиэ бэлэмнэнэ сылдьаҕыт. Ытык ыһыахпыт, тоҕус оһуордаах түһүлгэбит, Улуу Москва куоракка эмиэ оттон Сергей Зверев аан дойду ыччаттарын бэстибээллэригин кыттыбытын туоһулаан оһуор отон ансаамбыл өрө тутуллар кэмэ эйгэтэ олохтонуоҕа. Ол онно оттон улуус барыта үлэлэһэ дьэр. Күүстээх үлэ бара турар, оттон бэл соторутааҕыта сахалыы тыыннаах отутус чыһылаҕа манна улахан түһүлгэни төрүттээн бар дьоҥҥо хибиэрэп ыла хаҕаланна диэн биллэрбит эбит буоллахпытына, ону халҕаан биһи эмиэ кыттыһан Мунтаартан ырыа кэһиилээх кэллэхпит дии. Оттон Лариса, бу төрүт үгэскэ оһуохайга буоллун дии, бу күннэргэ күн оһуохайа даҕаны дьиэрэйдэ дии, талааннаах оҕолор олох кэлэ тураллар, эбиллэ тураллар. Хунтаарга оттон дьэ бу төрүт үгэһи утумнааччылар, олоҥхо да буоллун, оһуохай, тойук өттүгэр талааннар дьэ төһө таххан иһэллэри? Ыччат Билигин оттон ыччаттар түлэриттэн эмиэ биһиэхэ олоҥхоһуттар, оһуохайдьыттар элбээн, үүнэн сайдан иһэллэр. Оннуттан бу чуолаан эттэххэ күн оһуохайа Сахайта Майтохановыдар проегар Дьаархан орто оскуолатыттан уже үһүс сылын сылдьаллар. Онон икки сылга полуфиналга тахсыбыт икки оҕолордоохпут Павлов Туску, Сергучева Айсула. Билигин ото мин туйах хатарааччылаах сиэним Кэскил Иванов кэлэн кынаттарга үөрэнэ, үүнэ хайда сылдьар. Онус кылааскалы үүнүө. Ото бэйэҕит эмиэ уһуйааччы быһыытынан дьарыктанаҕыт дуу? Аха, оттон уһуйааччы Дьаархан оскуолатыгар эмиэ чаастаахпын. Онно оҕолору үөрэтэбин ити төрүт үгэстэргэ. Онон ситинник ыччаттарбытын бу саха тылын сүмэтигэр, ырыатыгар, тойугар үүннэрэбит, сайыннарабыт. Онто дьэ бу Сунтаартан ырыы кэһиилээх диэн кэнсиэркэ дии өссө бу саҥа ааттар холобура Дьаархан иһигэр, Сунтаар иһигэр биллэр сулустаргыт туһунан кэпсиэрэй буоллахха. От ити этэн аһарбыт курдук дьаархаттар уонна то биһиги күн күөрэгэй бот да. Үрүннэн оннук буолла. Дьаархаттар. Киниме күн күөрэгэй дьаархан бот. Төрдө уа. От ити ыһылгыт ыстаһык туһунан кыратык кэпсэтиэхпин баҕарабын. Кини буоллаҕына оттон бэйэтэ атыгар олоруста даҕаны ыллаан доллоһутар буолла кэнники кэмҥэ олох таҕыста һэп. Кини буолла тыа иһириттэн ылгыһыт ыллыыр кыахтаах эбит. Ыллыыр ылгыһыт диэннэн олора кини аата билиннэ. Уонна олус диэн эргииллэр. Оро дьон буоллааны били хассыардааҥы туохпутугар диэн буолар хэлэспэбит будильникка кини ырыата турар ол элбэҕи этэрэ буолуо дии һэп. Оннук хайдара ураты куоластаах, ураты маннык тыыннаах уонна кини бэйэтэ тыа киһитэ буолан онно айылҕаны кытта алтыһара ырыа хараар көстөр, ону та кэллэххитэ көрүөххүт истиэххит дии саныыбын. Кинилэр ырыалара буоллаҕына уратыта диэн буоллаҕына хайдах эрэ дэгэрэҥнэтэн, ону кытта буоллаҕына тыа олоҕун, айылҕатын, кэрэтин хайдара көрдөрөр ып-ыраас уонна маннык туох диэххэбий кэрэ маннык эйгэлээх Ситимнээх, ылаахтар. Холор бу Вячеслав кини билигин иһиттэххитинэ эмиэ эргиэххит дии саныыбын. Ото те ыллыыр талааннаах дьону хайдах дьэ бу ырыа хуруттаран дьэ сүбэлээн, амалаан, холобура идэлээх ырыаһыт дьон култуура эйгэтигэр олох сыһыана суох дьон буоллахтара дии. Итинниктэр дьэ хайдах угуйан ылаҥҥыт бэҕэт кэккэҕит эрий дьаһатый диэн ыйытыы кэлэр. Оттон Дьаархан былыргаттан тойук булгудах хеннере диэн баттан тойсуттар ити тыгын тойонтон тымырдаах диэн туойабыт ди ол курдук уубутуар хаарбытыар баар быһылах ырыаһыттар ким биһи олох кыра эрдэхпититтэн музыка аһыстыннахпыт ди олор сылдьабыт Вячеслав Тимофеев, Александр Васильев, Анна Тотунова курдук онон билин музурукпут хуох Ноолкынан баран химми били ырыа эйгэтигэр кыттыспыт буоламмыт кэлэммит ыллыы туойа сылдьабыт. Күндү көрөөччүлэр, Сунтаартан ырыа кэһиилээх кэрэ кэнсиэрпитигэр кэлэн ыалдьыттааҥ уонна мин санаабар бу кэнсиэркэ сыртаххытына эһиги биһиги тыа сирин олоҥхобут дойдутун хороҕотун эһиэхэ аҕаламмыт бэлэх уунуохпут, кэрэ эйгэннэн толоруохпут, сахалыы тыын иҥэриэхпит, үтүө-мааны алгыс тылын эһиэхэ аныахпыт уонна биир өрөбүл күҥҥүт биһини кытта бииргэ атаарыллан үргэҕэ көтөҕүллүө диэн ыҥырабыт. Вячеслав Тимофеев толорутугар тапталбар анаммыт диэн ааттаах ырыатын истиэҕин уонна ырыа аргыстаах сылдьыаҕын. Сырдык күстэр тапталыыр Дьэ, дьэ, буолар да эбит Дьэ, дьэ, тугун бу сүрэй Эн харахтаргын көрө Уола санаабар түһэбин.